Perisniñ dağları, 1830-cı yıllarıñ yırı dey. O nasıl yırdır? Onı da bir diñlesek, ne dersiñiz? Şimdi Buyurıñız. Bu türküniñ bir parça tarihını aytayım. Buyurıñız işte, buyurıñız. 1828 otuzıncı seneleri Qırım yaşları, endi rusçada eskadron, atlılar, tsar, çar armiyasında iştirak etkenler. Olar bir-eki polk bu Kavkaz betten Persiya, Persiyağa yönegenler. Persiyağa ketkende, Persiya dağlarında cenk olğan, Qırım yaşları. Kimler, kimdir orada yazğan onı da? Onı, olar içün de bu türkü yazılğan. Ay, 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 ay. Perisiñ dağları dep. Demek ki, bizim gençlerimiz oralarda cenk etende. Ana, bizim yaşlar olarda. Çoq güzel. Bir talayı cenkte, bir talayı ölip qalğan, bir talayı qaytıp kelgen. Olar aqqında yazılğan bu türkü. Öyleyse keliñiz bunı bir diñleyik. Perisiñ dağlarında bülbüller öter, Anem de buña hasretlik, Menim de başım yeter. Anem de buña hasretlik, Menim de başıma yeter. Perisiñ dağlarında üç top gülüm bar. Ey Allahtan qorqmaz, Aq saña maña ölüm bar. Ey Allahtan qorqma, Aq saña maña ölüm bar. Perisiñ dağlarında Buludum üç noğul, Anem de men ölürsem, Maña dayasın ler oqul. Anem men Lorasem maña dayasın ler oqul. Küçücükten aldım da sazı elime, Dertlerim arttıqça, Bastım da sazıñ teline. Dertlerim arttıqça, Bastım da sazıñ teline.